Ngi, bohat manasida sian elim, kebiasaan masa dok luhutan ni hala Israel tu halongan sin na diholak kolang ni elim do Sinai di hari 15 di bulan Sipahadua tungguag nasida sian tano Mesir. Jadi magmungut-mungut masa dok luhutan ni hala Israel dopak si Musa dopak siagon di halongan ni di dok hala Israel matu nasida tung soma te hami dibunuh tangan ya Adonai di tanah Mesir di nahudul hami di lebuk hudon na akan nama risi juhud di nabusu kami mangan sagu-sagu ay di togyok kamu hami ruag tu halongan non la mabudu sadok luhutanon at tu kaparon dongi di na Adonai matu si Musa idama pak roku matu hamu udah sagu-sagu sian banua kijang asa ruag bangsoi jala di papungu saya sadari nai asa ujuni nasida manang tuhuton nasida patiki manang dang alai jupang pono pagion paulion nasida ma nabi noan nasidai gabis lopit mai makiba kon napi napungun nasida siapari dongi didok si Musa do si Aaron matu sede halak Israel podarion ma boto muna Adonai pagwa kamu sia taru Mesir sogot manogot idaun muna mahasangapon ni Adonai ay nunga di bege bana pagungutunguton muna do pak Adonai ay tungisi mahami walau bayan tu mamugut-mugut hamu do pak kami akup ni didok si Musa ma moro diliun Adonai juhut panganon muna bodarion jala butongan mangan sagu-sagu manogot nai ala naung di bege Adonai pagungutunguton muna na magmungut-munguti hamu do pakibana ay tungisi mangko hami pura dada do pak kami kamu magmungut do pak Adonai ro dongi didok si Musa ma tu si Aaron dok matu sadok luhutan ni halak Israel paconok kamu matu jolo ni Adonai anu nga di bege pagungutunguton muna jadi dinamakatai siago tu sadok luhutan ni halak Israel humusog manasida mamiakin dopak halongonan jala idama tagida mahasangapon ni Adonai di bagasan opuni dongi ni na Adonai matu si Musa songoron dong au bege pagungutunguton ni halak Israel dok matu nasida songoron maghira bodari panganon muna majuhut jala manogot nai butonga kamu mangan sagu-sagu asa tung di boto hamu au do Adonai debata munai jadi dung bodari Roma magulalan akalote tung ditutup do paksa wani jala manogot nai magpiahan nabuk humaliang paksa wani jadi do manaik nabuk na magpiahani ida ma arok magakak disisik ni halongonan ni songot batu di botik na tata met na dohot hibul na jadi dong di ida halak Israel akka di dokbe ma turangan na manhu ahadoi ay dang di boto nasida manangahai alani nasi Musa matu nasida masagu-sagu na nilo ni Adonai tu hamu bain si panganon boti mahata na tinonahon ni Adonai papunggu hamu siani kanuk magugu tutup na panganon na sasolup sasahalak magugu tu bilangan ni togok muna kanuk mabuat magugu tu isi ni udung-udung na be jadi di bain hala Israel masongoni adong na papungu orang adong na papungu otik alai dong disurupi bebedang adong dobian na papungu orang jaladang hurangan na papungu otik kanuk magugu tu natak pangaca di papungu nasida dongi didok si Musa matu nasida manangi sebe undang dihiraon siani tu magsogot alai dang ditangyon nasida hatani si Musa adong dodeba maghiraon siani tu magsogot jadi gulo kon mai jala bau kebetagi mas-masi Musa tu nasida alai di papungu nasida masiani ganup sogot magugut tu natak pangasabe alai di silas ari kepe malala ma cupang paono marion silopit ma di papungu nasida sagu-sagui dua solup tu nasahalak jadi Roma sude idok di bangsoi lau pabawa tu si Musa jadi idok si Musa matu nasida ido tonan ni Adonai atong maksogot dua risabat pagadianan si pagbadian di Adonai pamasa kamu yan masih pamasa muna jala lopamu mahi
jala lo pahamu hian si lo paun muna alai na lobi pasipanamu ma bain si panganon sogot. Jadi di pasipana sida mai tumak sogot songon na tinonaon ni si Musa kay bedang uro bau mananggulo kon di bagasan. Dongi ni na si Musa ma panganamu ma isedagyon ay agi pagadianan ni Adonai do sedagyon dangadong cupakamu di ladang. Ono agi leleng na papungon muna mai alai agi papitu honi agi pagadiana doi dangadong cupang disi alai tole papitu agion huak dode basiat baksoi naing papungon ape dangadong cupaksa. Jadi ni na Adonai matusi Musa sadia lelengon juaun muna mangagaroti akatonaku do patiku idahamu ma nunga di leon Adonai agi pagadiana ni tuhamu alani ibana mangelio tuhamu diagi paundopon sagu-sagu siduari asamia kamud inganan muna be unangarong guak nanggo sahala siani nganan na di agi papitori. Jadi magadian mabangsoi di agi papitori. Jadi manna magoak na di bain hala Israel iyang gokupana songon boy ni hatubag saksak jaladaina songon sagu-sagu na tinanggulean dongi dok si Musa ma odo hata na tinonaw ni Adonai kuhihamu asa solup siani si pajo punto pinopag muna sogot asa di ida na sidas sagu-sagun na huwa pangaton tuhamu di halongonan di na hupapatak hamu siya misir. Jadi na si Musa matu si Aaron buat masadat tapongan jala betu si man na goksa sulup jala pajong-jong tujolo ni Adonai si pajobon di pinopag muna songon na tinonaw ni Adonai tu si Musa di pajong-jong si Aaron mai tujolo ni poti pagpadanan tujolo ni poti pagpadanan ni bain pangningotan leding ni 40 tahun ma di pangan hal Israel manai pai masat na sida tu tangos inganan na sida pai masat na sida tu pagboluan di tanah Kanaan say manna do di pangan na sida ia sa sulup homer sapak 10 ni sa apang epa mai.